Croeso ata I fan hyn ym Mhentre Llandudwch yn Sir Benfro ar lan Afon Teifi. Fy enw I yw Terwyn Tomos a dwi wedi sgrennu darn o farddoniaeth I chi ar y teitl Geiriau. Dwi'n mwynhau barddoniaeth o bob math, I ddarllen a'i ysgrifennu fe. A llynedd fe nes I gystadlu yn yr Eisteddfod Amgen ac fe fues i'n ddigon lwcus o ennill y stôl farddoniaeth, sy bellach wedi cael cornel bach gyda ni fan hyn yn y tŷ. Dwi wedi dewis y teitl Geiriau achos o'n I eisiau trio dangos y profiad o ysgrifennu darn o farddoniaeth ar gyfer pobl eraill i'w ddarllen a hefyd gan fod y teitl I hunan yn gweddi'n dda ar gyfer yr wythnos ddarllen. Wy'n gobeithio newch I fwynhau ddi. Geiriau. Mae gen I gerdd i'w chanu, can a geiriau i'w rhannu gyda phawb. Mae gen I stori i'w dweud, rhyw fynd a dod rhwng pwy a ble a pam, i'w rhoi ar gof a chadw. Mwyn I gweld, mae gen I glist I glywed blas y llun a'r lliwiau, a llygad dda I deimlo'r ffurf, I lunio gwedd, a threfnu'r cyfan oll yn dwt fel seld. Fe ganaf, am fy mod yn dwlu ar y geiriau'n dawnsio'n daclus ar y ddalen, yn mynnu disgyn ar fy nghliw. Fe dwedaf, fe darllenaf, am I bod yn deffro pob un synwyr, cyffroi atgofion, a dangos I mi bod na werth mewn byw. Weithiau, wedi crwydro, pan ddychwelaf yw hanwesu, daw lleisiau newydd ffres I ddweud ei dweud. Yno, ymhlith pob gair cyfarwydd, a rhwng pob llinell, mae ystyr newydd nad o ddynodd iddi creu. A weithiau, o'i gosod rhwng dau glawr a'i rhoi yn nwylo'r byd, daw llais gwahanol i'w hawlio ar y ddalen, a nid yr un yw'r gerdd na'r stori nawr. Bryd hynny, gwn, a gwn yn iawn, nad fi sy pia'r geiriau mwy.